Ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano burababajwe cyane nuko hari impanuka ziteye amakenga ziba zitumbereye inyamiramabi ziriko zirarangura akazi kazo ka misi yose kandi bikaba mu gihugu cose. Ayo masanganya akaba atuma haba inyamiramabi zihaburira ubuzima canke zikahakomerekera. Nk'akarorero, kuva mu ntango z'uno mwaka w'ibihumbi 2022 inyamiramabi zigera ku 37 ziramaze kugongwa, harimwo zibiri zitavye Imana, izindi 35 zirakomereka kandi harimwo nizababaye cyane gose. Inyamiramabi iheruka kwitaba Imana muri ubwo buryo bikaba vyabaye hirya yejo kwigenekerezo rya 12 mu Kakaro uno mwaka mu gisagara ca Bujumbura. Kubera ivyo duhejeje gushikiriza, ubushikiranganji bwagira bwibutse ko inyamiramabi ari abene igihugu cahaye ibanga rihambaye ryo gukingira abantu n'ivyabo, mbere bagashobora gutanga n'ubuzima bwabo iyo bibaye ngombwa. Ayo mabanga bakaba bayashingwa igihugu kibanje gutanga uburyo bwinshi mu kubigisha kubera ineza cipfuriza abene gihugu. Inyamiramabi rero zikwiye iteka n'icubahiro mu mirimo yazo, aho kwakwa ubuzima bishobora gutuma abene gihugu babuza uburenganzira bwo gukingirwa mu bikorwa vyabo vya misi yose, kandi bafise uburenganzira bahabwa n'amategeko bwo gukingirwa kugira babeho mu mahoro n'umutekano mu gihugu cabo. Ubushikiranganji buributsa inyamiramabi ko kimwe mu bigize akarangamutima kazo ari ukwihangana, naho akenshi zama ziriko zirigenzwako mu mirimo yazo ya misi yose yo gukinga no kurinda amahoro n'umutekano by'abene gihugu. Ubushikiranganji rero buboneyeho guhoza imiryango y'inyamiramabi ibura bayo muri ubwo buryo, hamwe niburira mu bikorwa vya misi yose vy'inyamiramabi, bukifuriza no gukira inyamiramabi zikomerekera muri iyo mirimo yazo ya misi yose. Ubushikiranganji bukaba busubiye kumenyesha ko bushigikiye kandi bwifatanije cyane n'inyamiramabi muri iyo mirimo yazo y'iteka, kandi ko bugiye gukora ibishoboka vyose kugira ngo hamenyekane neza ibiri nyuma y'ubwo bugizi bwa nabi zikoregwa mu kugongwa, maze ababukora babihanigwe bimwe vy'akarorero. Uyu wa kane inkofero n'ibirato vya gisirikare zifatanywe imbonerakure zitatu vyabaye mu gikorwa c'isaka mu gacimbiri ka Rubuye ku mutumba Mparambo, zone na komine Rugombo mu ntara ya Cibitoke. Abanyagihugu bo mu Rugombo bamwe baranezerejwe n'ihagarikwa ry'izo mbonerakure, bagasaba guhanwa vy'akarorero hisunzwe amategeko ngo kugira ngo bice intege abiba bambaye imyambaro y'igisirikare n'igipolisi. Abandi bavuga ko izo mbonerakure zitazohanwa ngo kuko igikorwa ziriko zirakora ngo zagihawe n'umukuru w'umugambwe CNDD-FDD Reveriyano Ndikuriyo. Inkuru twayiteguriwe na mugenzi wacu Tondo Dyembaza umutima. Nkuko biva mu gipolisi mu ntara ya Cibitoke muri komine Rugombo, ngo hamaze iminsi hari umugwi w'abagizi ba nabi bambara impuzu z'igipolisi na gisirikare bagatorobeka abanyagihugu n'ukwiba bakiba. Abo bicanyi ngo barasanga n'abantu mu mazu yabo mw'ijoro. Mu ndwi zibiri ziheze, abanyagihugu bo ku mitumba yegereye ku Mparambo ariyo Rukana ya kabiri na Munyika ya mbere barishe abasuma batatu. Abajejwe intwaro bo hasi aho mu Rugombo bamenyesha ko umugwi urara urasahura mu mazu n'imirima y'abanyagihugu, wongera ubatera ubwoba ngo n'umugwi witunganije neza.
inyuma y'ihagarikwa ry'izo mbonerakure zitatu abanyagihugu bo mu Rugombo bariruhutsa kuko ku bwabo ngo nta nkeka ko arizo zirara zirabasahura kandi ngo nta joro na rimwe ryijana badasahuwe bakizera ko n'izindi mbonerakure zisangiye uwo mugwi w'abasuma zizofatwa bamwe basaba ko izo zimaze guhagarikwa zohanwa hisunzwe amategeko abandi nabo nta cizere bafise ko zizohanwa ngo kuko umukuru w'umugambwe CNDD-FDD ku rwego rw'igihugu yamaze kuzitumirira gukora amabi yose ashoboka ngo zizoba ziriko zirakingira igihugu ngo ntizigipapogwe ku bwabo ngo ikizokorwa cose ngo no guhana izo mbonerakure ngo kuzoba ari uguhuma amaso abanyagihugu bagasaba kwigwanira bahindure intwaro y'umugambwe CNDD-FDD yamiriko yahura urwaruka rw'imbonerakure ngo rukorere ikibi abanyagihugu. Urakoze Dondo Jemba z'umutima kuri iyo nkuru udushikirije nk'uko abimazemo igihe abogoza yongera yidoga ko adafise abamufasha umukuru w'igihugu yarasubiye kwidogera babura amatari na ba musitanteri ko bari mu bambere birirwa barakora ubusuma buteye ubwoba hamwe rero ngo n'ayandi mabi ku bwa Jeremy Minani arongoye umugambwe RDB nawe nakaba avuga ko imyidogo y'umukuru w'igihugu yerekana ko adashoboye amabanga yiwe ngo kuko umukuru w'igihugu aho kwidoga ngo afata ingingo yo kubogoza canke gukosora ibitariko bigenda neza akavuga ko ahubwo intwaro yiwe ngo ikwiye gusezererwa inkuru dushikirizwa na mugenzi wacu Beramihigo Jean Marie indongozi zirimwo babura amatari n'abamusitanteri ngo nibo baza kwisonga mu kwiba no mu gukora ibindi bintu byose bibi ngo akaba ari navyo bituma intara n'amakomine bidatera imbere byaraye bivuzwe n'umukuru w'igihugu c'u Burundi ahavuga ko yavyiboneye muri iyi minsi amaze mwikonji aho yari karagendera intara zitandukanye kira Evariste Ndayishimiye akaba yakoresheje amajambo yo kwidoga no kubogoza nk'uko yari amaze igihe abikora maze nese ndiko ngenda mu ntara ugasanga bura amatari niwe wa mbere ari mu basuma iyo ntara yotera imbere gute musitaneri niwe musuma wawe bagize fraude ahubwo nawe azana iyo komine yotera imbere gute indongozi nicyo twita ivyo Evariste Ndayishimiye rero yaraye ashikirije Jeremy Minani arongoye umugambwe RDB n'urunani ANR abishira mu rukurikirane rw'imyidogo yirirwa aragira ngo vyerekana ko adashoboye amabanga yiwe ngo kuko umukuru w'igihugu aho kwidoga ngo yategerezwa gufata ingingo yo kubogoza canke gukosora ibitariko biragenda neza sivyo gusa iyo nyifato y'umukuru w'igihugu birerekana ko igihugu uno musi kiri mwibarabara ko kitagira abakirongoye ko rero iyo ntwaro ikwiye gusezererwa nk'uko byashikirijwe na Jeremy Minani arongoye umugambwe RD. Amajambo ya Varisito y'agashavu k'ibigenda nabi mu gihugu subwa mbere tuyumvise twaramwumvise avuga ko bacamanza bagibiturire ko aribo bamwononera twaramwumvise avuga ejo bundi mu ijambo yashikirije ku itariki imwe y'ukwindwi mu gihe abarundi bibuka intaye yo kwikukira baronse ata ishavu ku bandi bantu avuga ngo bigize ibihangange mu gusahura amatungo y'igihugu akidoga nk'uko umenga n'umunyagihugu asanzwe yidoga nk'uko umenga nta nguvu na zimwe afise zo guhindura ibitagenda neza mu gihugu kandi ibi wanashaka n'ivyo ko muramwibuka avuga yuko agiye gutegeka abarongozi cyane abashikiranganji bavuga amatungo yabo bafise imbere yuko bashija mu mabanga barimwo hanyuma baze bongere babikore nk'uko bw'izo nshingiro bivuga bavuye muri ayo mabanga mu nyuma ntawamenye iyo vyagiye aya majambo ayo kuvuga na gashavu k'umukuru w'igihugu ku by'ukuri aragaragaza igihugu kiri mw'ibarabara biragaragara ko atantwaro dufise uwitwa ngo yari umukuru w'igihugu biragaragara ko atanguva afise zo kugorora ibigoranye umukuru w'igihugu burya ntatwaza amajambo iyo abonye ibitagenda neza aja mu biro agahanuza abahanuzi biwe hama agafata ingingo zo kugorora ibitagenda neza mu gihugu ibwirizwa nshingiro birabimurekuriye ku by'ukuri igihugu kiri mw'ibarabara canke gitwarirwa ahandi abarundi batazi none
n'umukuru w'igihugu yidoga bikaguma biyangara igikenewe n'igiki igikenewe n'intwaro yose igomba kwava kwa n'intwaro mbi n'intwaro ku by'ukuri bigaragara neza yuko atawuzi uwutwara igihugu uwo ari we muri rusangi cyaba iki canke kiriya bigaragaza intwaro mbi igomba gusezererwa uhabwangu byashyikirijwe n'uwo munyepolitiki akaba abihurira n'abanyagihugu aho nabo nyene bavuga ko byo Evariste Ndayishimiye yirirwa aravuga ngo byerekana ko igihugu camunaniye gutwara bene umugambwe wiwe CNDD-FDD ngo kuko avuga amajambo gusa ariko hakabura ingingo n'imwe yofatwa yo guhindura ibintu abandi nabo bati ibyo Evariste Ndayishimiye yirirwa aravuga ngo nta kindi bizana atari kuvyura ishavu abanyagihugu bafise kubera bari mu ngorane z'ubukene no kwirirwa baratotezwa bagasaba bagenzi babo bose ngo ko bohaguruka bagafatana mu nda ngo bagakura igihugu mu kaga cyatawemwe n'umugambwe CNDD-FDD. Urakoze nawe mbera mihigo kuri iyo nkuru udushikirije abanywanyi b'umugambwe